Viðtalsþáttur Þórhalls Gunnarssonar. Pétur Jóhannes Óskarsson, heimspekingur og rannsakandi hjá tölvuleikja framleiðandunum CCP. Velkomin. Takk. Þú skrifaði mastersritgerð lýðræði í tölvuleiknum Líf Online og heldur því raunni fram að lýðræðisleg meðvitund aukist hjá fólki sem spilar tölvuleiki eins og þennan og þú nefnir meðal annars í ritgerðinni að Íslendingar geta skapað virkara lýðræði með því að skoða hvernig 340.000 þáttakendur í þessu tölvuleik hegða sér og veita svona hverjum öðrum aðhald og við erum að fjalla með þessa lýðræðishugmyndir á eftir og við sjáum líka myndbrot úr leiknum en við langar bara að byggjum að útskýra fyrir þeim sem ekki þekkja annar leik út af hvað það gengur Já, tölvuleikur kannski mis eða ekki kannski rétt á orðið vegna þess að það svona fólk tengir unga drengi í kjallarhólum við tölvuleiki mm-hmm. þannig að við höfum oft talað Eve sem sýndarveruleika eða sýndarheim Eve er sem sagt hlutverkaleikur að því leiti að þú gengur inn á ákveði sögusvið þegar þú sem sagt skráir þig þar inn þar sterkast eru fjögur ríki sem eru hluti af baksögunni og þitt hlutverk í leiknum í raun og veru bara að skapa þér starfsvettvang og setja þér þín eigin markmið Velur þér landið sem þú vilt búi Já. Og síðan innan þess þá ferðu að í rauninni að bara vinna þínu megin frama Já, í rauninni veru og hvað svo sem þú vilt hverju svo sem þú vilt ná fram hvort þú vilt verða ríkasti maður í Íf eða þekktastur eða þekktastur fyrir að vera óþekkur eða eitthvað svoleiðis þá er það bara algjörlega undir þér komið Myndur þú segja að þetta væri bara sambarlegt við raunveruleikan einhver leiti? Já, sjálfsögðu þú ert þarna sem persóna og þú ert að eiga samskipti við persónur sem sagt aðrar manneskjur og tilfinningarnar sem þú upplifir í sambandi við leikinn og sem koma upp þegar þú ert að hafa samskipti við þetta fólk eru að sjálfsögðu raunverulegar og reynslan sem þú tekur út úr leiknum líka raunveruleg þannig að já, ég myndi segja það Skulum sjá brot úr leiknum og halda áfram að ræðan eftir augnablik They say you should dig two graves before embarking on a journey of revenge. That may be true in the real world, but not in EVE Online. In this universe, time is on your side to settle scores. This could be you, and you're about to become the victim of a brutal ambush. The attackers are with a notorious alliance. You're lured into a trap and then destroyed. But in EVE, death is a fresh start. You're reborn, and it's time for some payback. If you know anything, it's that alliances are held together by trust. You break that trust, you break the alliance. Those pirates were just one corporation among dozens under the same flag. All together, that's thousands of people. So you befriend one member, and then another. Soon you're invited to join them. The bad guys have no idea you're part of the team now. You start moving up the ranks. You're given privileged information. Access to the Alliance War Chest. They're counting on you for leadership. They've come to trust you. So now it's time to make a choice. You can keep building power, or you can take your revenge. The fate of an empire rests with you. The moment is yours. You decide to take it. Their wealth, their assets, even their territory. The heist is flawless. Without firing a single shot, you've brought an entire alliance to its knees. In just days, it falls to a rival.
The decisions you made changed the entire map and the course of events for thousands of others. Hittur, þetta gerist í einhverjum óravítum heimsins, hvernig hægt að segja að þetta sé eitthvað sammerkt með raunveruleikanum? Já, þetta litla myndskeið segir nú bara sögu af hefnd. Mm. Þarna var sagt frá einhverjum saklausum einstakling sem að einhverjir misvandaðir menn sátu fyrir og hérna og eyðilögðu eignir hans. Hann ákveður bara að hefna sín með því að stela frá þeim. En þetta, gengur þetta fyrst og fremst út á stríðsátök? Það sko, já og nei. Það hefur ekki verið sagt að til þess að stiði einn bandarískan hermann í Írak, þá þurfi 30 manns heima til þess að sjá til þess að hann geti verið í Írak. Það er svipað í Íf að ef þú vilt stunda stríðs, eða sérst hernað í Íf, að þá þarftu að hafa ákveði bakland til þess að skaffa þær það sem þú þarft að nota í strísi rektinum og það þær eru yfirleitt fleiri til að framleiða hlutina sem þú notar heldur en að eyðileggja þá, þannig að hérna þannig að það er heilmikill iðnaður að halda átökum gangandi. En hvernig velur þeir til dæmis framabraut, sá sem að byrja í leiknum og ætlar að ég veit að það illa við að kalla þetta leik, þetta samt tölvuleikur hengast við, ok. En hvernig ferða því að velja því framabraut og ákveða hvert hlutverk þitt verður það er bara ákveður í lífinu undir þér komið leikur heimurinn sem sjálfur setur engin markmið það er engin endakall til þess að sigra eða það er ekkert hæsta stig sem þú nærð í reynslu eða mætti þannig að ef þú ákveður að fara inn og verða heimsins stærsti framleiðandi af einhverjum geimskipum að þá getur gert það og þá það bara þitt markmið og þá bara tekur þau skref sem þarf að taka til þess að ná því. En það 340 manns í stundaleikin. Hvaða reglur gilda í samskiptum fólks? Í raun og veru... Þetta sambarlega reglur og bara í lýðræðisríki. Í Íf eru mjög fáir hluti sem að í raun og veru geta kallast lög. Það eru ákveðnar grunnreglur, svona það mætti hugsanlega kalla þau náttúrulögmál, ef þú gerir eitthvað í Íf að þá eru oft sérstætt afleiðingar en það er mjög vel skilgreint og mjög skýrt hvenær þessar afleiðingar eru og hverjar þar eru fyrir utan það þá eru engar reglur aðrar en þær sem að spilar að taka með sér inn í leikinn og þá siðferðisgildi eða eitthvað slíkt þannig að mjög margir hafa mjög sterkt siðferðisgildi að það megi ekki stela, það megi ekki svíkja traust það megi ekki ljúga það ekkert í Íf sem að bannar þér að svíkja, ljúga eða pretta. En þetta byggist þá fyrst og fremst á trausti milli spilaranna. Já. En hvað gerist ef þú glatar trausti og trúir? Já, hvað gerist þegar þú missir orðsporið, þegar orðsporið þitt, mannorð þitt flekkast? Er það sambærilegt í raunveruleikunum og það? Fullkomlega sambærilegt. Hvernig gerist það? Já, internetið svo sniðugt að internetið er mjög gagnsætt sem svona upplýsinga geymslu tól og ef að það fer að spyrjast út að einhver er óheiðalegur eða sem sagt hún með ekki treystandi okkur nátt að þá er oft ekki mikið mál að sannreina það og upp frá því að þá vita allir ef að það er sannreint að einhver er ekki traustinsverður og þá vita það allir vegna þess að á internetinu er allt meira eða minna opið. Þannig að þá verður í rauninni af öðrum leikmönnum útskúfaði með einhverjum hætti að það minnstu kosti menn vil ekki eiga viðskipti við hann og en hann það engar refsingar, það engin viðurlög við brotum ekki sem að í leikurinn framfylgir en útskúfun er tölvöld sterkt tól til þess að halda fólk í sess að á línunni eða láta það hegða sér eins og allir vilja að hinir hegða sér. Ef við byrjum þetta saman við þetta hrun sem við upplýðum bara í raunveruleikanum svo við höldum okkur við hérna svona, hvað þetta á samvert? Við upplýðum hrun banka og viðskiptalífs og það er ýmislegt sem að áþar þátt bæði spilling og ýmisvík og græðki og glæpir, jafnvel. Hvað hefði sama gerst í gæti sama hafa gerst í leiknum og ekki bara mikla líkur á því að
það sé hægt að svindla og pretta með þeim hætti. Í leiknum? Já. Jú, þetta hefur meira sér gerst nokkru sinnum að hérna, það engir starfandi bankar í IF, sem sagt, opinberir bankar. Ef einhver vill starfa ekki banka, þá voru hún frjálst að gera það. Það hins vegar undan, eða fyndna við IF er að sem sagt, sá sem starfa ekki bankan þarf að vinna sér inn traust þeirra sem að leggja inn til hans. Og þeir sem að innistöðu eigendur, þeir gera sér fullkomlega grein fyrir því að það ekkert sem að tryggir að hann hlaupi ekki burtu með peningana þeirra. Það ekkert innistæðu kerfi. Nei, það engin sjóður innistæðu eiginga, tryggingasjóður innistæðu eiginga í IF. Og hérna, þannig að þess að spilarar hafandi viðskipti við þennan banka vita það fullvel að það ekkert sem stöðvar þennan mann í að hlaupa í burtu með peningana sem að hefur komið fyrir nokkuð sínum. En þá ég við, er eftirlitskerfið í leiknum, það sterkara vegna þess að spilar eru meðvitaðir hætturnar, heldur en til dæmis í raunveruleikanum? Já, ekki félagslegt aðhald, það eru fleiri sem að framkvæma félagslegt aðhaldið heldur en stofnarinnar sem slíkar. Það eru fleiri einstaklingar sem að geta átt samskipti við bankana heldur en stofnarinn sem að fylgjast með bankunum. Þannig að já, ég myndi segja að eftirlitið og bara meðvitundin hugsanlegar afleiðingar bara að gjörða þinna þú ert að gefa einhverjum pening það eina sem þú hefur orð hans fyrir því að hann skilur honum tilbaka með vöxtum eða þegar að þú biður það Ef þú heimfærir þetta upp á raunveruleikan þá getum við sagt að ef að við værum meðvitaðari sem bara þjóð og einstaklingar þá getum við komið í veg fyrir við séum að treyst og mikið á eftirlitsstofnanir sem virki ekki á einhvern svona stofnanakerfi og reglukerfi sem að gengur ekki upp að í rauninni ættu að vera meðvitaðri sjálf að svona hlutir Það hægt að draga þó álutun af IF, já að þetta félagslega aðhald sé sterkara heldur en eftirlitsstofnanir og eftirlitskerfi Þannig að þú ert heila að leggja það til að í rauninni við þækkum og einföldu reglur í okkar daglega lífi og verðum þar að leiðandi meira meðvituð hvað þú að segja, ábyrð okkar? Ég kannski ekki einu vetfangi en sem sagt, það sýnir sig í HÍF að þetta gengur upp þannig að það má alveg skoða HÍF nánar sem tilrauna grundvöll til þess að skoða svona útverslu sko. Það sést að hagkerfi í leiknum og síðan hefur maður heyrt að það sé komið út fyrir leikinn sjálfan og hlutir sem við fannir að ganga kaupum og sölum bara á hinum almenna markaði og svörtu markaði. Er þetta ekki orðin einhver bilun þegar að fólki farið að setja prívat peninga í að kaupa eitthvað sem það getur síðan eingöngu nýtt í leiknum? Er það? Já, það er alltaf svartur markaður í kringum allar vörur. Það sést nú bara best á til dæmis fíknirna heiminum eða sést að þú hefur valum að eiga viðskipti við svartamarkaðsbraskar með fíknirni eða fara í ríkið og kaupa löglegu fíknirni. Á samanskapi þá er sést að svartamarkaðsbrask með hluti úr í. Það er einfaldlega eftirspurn eftir þessum hlutum og fólk er tilbúið til að borga peninga fyrir það. Þetta er bannað, við leyfum þetta ekki, við rekendur IF. Og við gerum okkar besta til að koma í veg fyrir þetta vegna þess að IF er lokað hagkerfi og allir áhrifavaldar sérst, utanakomandi áhrifavaldar fyrir eru slæmir fyrir hagkerfi þá óhreingast það verður ekki jafn skilvirt En getur nefnt með dæmi hvernig menn hafa beitt sér ég meina það hafa einstaklingar hafa utan leiksins hótað öðrum keppendum með einhverjum hætti já. Og beitt á einhverjum bróðum. Aftur þá sem sagt, lítum við alvarlegu mögum á slíkur hótanir en það eru til margar skondnar sögur svona, sem eru og ég veit ekki við vitum ekki neitt alvarlegt sem hefur komið upp á. En nefndum við það? Já, ég heyrði sögum um einn sem átti sem var sem sagt, þekktur í IF og hérna hann flaug rosalega stóru geimskipi sem að hafði mikil áhrif og mikil, sem sagt, var erfitt að eiga við og sem sagt, hópur barna sem sagt hafði komast að því hver þessi maður átti heima og hafði ráðgert að taka rafmagnið af húsunans eitthvað kvöldið þegar þeir væru að berjast í til þess að reyna ná honum
til þess að veikja hann. Til þess að veikja það bara hann hættir þá að geta stjórnað geimskipinu og hérna og liggur þarna eins og tölvan kominn í sambandi og þeir þurfa ekki óttast hann í allavega einhvern tíma. Já. Það mikið talað að þessi ótti við tölvuleikja notkun sérstaklega ús fólks og það að fólk liggi dögum og tímanum saman í tölvuleik og tapi bæði félagslegum samskiptum og sé inn í einhverjum óraunverulegum heimi þar sem að það loka sig af og skynjar raunveruleiki bara veruleikan. Þú hlýtur að taka undið að þetta það er hætta sem felst í þessu. Já, já, það það. Og þetta þetta viðkvæmt mál. En þú ég hjó eftir að ungt fólk sem spilar töluleiki. Jú, en meðalaldur hjá þeim sem spila EVE Online 31 árs. Og margir þeirra gott hlutfall áskrifenda EVE Online eru háskólamenntaðir. Og sjálfsögðu getur slíkt fólk átt við fíknað etja. En ég held að flestir geti sammælst að það sé ekki álítið jafn líklegt. Í sambandi við fíknina, þetta jú, raunverulegt vandamál. Og ef við fréttum af einhverju slíku, þá reynum við að sjálfsögðu að koma hjálp til viðkomandi. Eftir hvaða leið, það fer bara eftir hvernig ástandið hvaða leið við notum. En eins og til dæmis í EVE og öðrum svona fjölþáttöku leikjum sem gerast á netinu, að þá ertu alltaf að eiga samskipti við annað fólk. Þú getur ekki athafnað þig í EVE án þess að tala við annað fólk. En fólk segir sko af hverju ekki einmitt að ítundi bara samskipti með persónulegri hætti heldur en í gegnum netið. Já, fólk getur talað saman í EVE og nota þess að hérna mikrofón og slíkt, þannig að þess að þá ertu bara komið með síma og þú vinnur með fólki að ákveðnum markmiðum, þú setur þér markmið að verða keisari í EVE, þú gerir það ekki einn. En af hverju setur þér ekki þessi markmið bara í, ég segi kannski keisari, en af hverju setur þér ekki þessi markmið í veruleikanum og ætti fólk ekki eða einmitt orku sinni í það? Jú. Frekar en að ná fram að í tölvuleik. Þá kannski spyr ég á móti af hverju ferði ekki tölvuleikin til að æfa þig? Og ferð svo út í raunheiminn og þess að nýta það sem þú lærir. En einhver dæmið það? Ég meina, setur fólk það setur allavega sífið í sitt að það hafi verið hérna staðið sem mjög vel í tölvuleik og hérna við þær í það. Já, ef þú vilt orða þetta svona almennt, að þá það eru allavega tvö dæmi það að menn hafi farið úr EVE og notað kunnáttu sína og það sem þeir, og reynslu úr EVE í alvöru heiminum að reka fyrirtæki í alvörunni. Að setja það á ferilskamla sína, rak fyrirtæki, bara ábyrgð á 2000 manna teimi. Við settum á stað 30 ára áætlun sem að við náðum svo eftir 3 ár. Flest allir voru hamingjusamir og græddu vel á þessari starfsemi. Og þú nefnir ekki þetta gerast í tölvuleik heldur. Nei, þarf að gera það. Ég meina, þú varst að vinna með fólki, þú settir þér markmið, þú náðir markmið, skiptir máli hvaða ramma þú framkvæmir þetta. Þannig að þú vilt meina að þetta sé jafnvel raunverulegt. Þessi stjórnustýring og umfanga fólks í uppgötta hæfileika sína og jafnvel stjórnar hæfileika og getu til að ná einhverjum árangri sem annars myndi ekki leggja í raunveruleikan. Já, tvímælust. Ítir undir sjálfstraust og félagslega færni að þessu leiti. Að þessu leiti, já. Og eins og kannski við komum að betur seinna að það er hægt að gera mjög margt á internetinu og það hægt að gera mjög margt þegar þú talar við mann í síma eða sendir tölvupóst eða eitthvað slíkt en það kemur alltaf upp sá tími að þið langar að hitta viðkomandi eða þið langar að það er eitthvað meira sem þú færð með því að hitta fólk auglítið til auglítis og það að vinna náið með fólki í ár, segjum að þú vinnir náið með 50 manna hóp og þú ert að reyna ná einhverju fram í að þá að sjálfsögðu kviknar svo hugmynd að hittast hjá þessu fólki og ég leyfi mér að fullyrða að flestir myndu fara og hitta þessa nánustu samstarfsmenn sína úr EVE sem að, og hefur gerst og gerist. Það er spilarar kjósa er það ekki níu manneskjur sem myndi einhvers konar ráð og þeir hafa bara bein áhrif á fyrirtækið. Já. Rekstur og framleiðslu og þróun leiksins sjálfs. Já. Hvernig útskýrðu það aðeins?
Hver eru áhrifin? Áhrifin eru formleg að því leiti að þeir fá sagt, að hafa rödd innan fyrirtækisins það hvernig Eef er sagt, hannaður, þróaðar og hannaður. Þetta vandasamt vegna þess að samræma og sjá til þess að þau hafi sömu yfirsýn og þeir sem að vinna dagstæðlega í CCP að við að búa til Eef-online er töluvert mál. En það vel hægt og það er gerlegt og hugmyndirnar og áherslunar sem að þetta fólk kemur með inn í fyrirtækið eru bara mjög gagnlegar fyrir samfélagið sem býr í Eef. En fyrirtækið að sama hátt að afsala sér valdi til einhverja þarna úti. Já. Það hlýtur að vera erfitt líka. Já, sjálfsögðu. En á móti kemur að fyrirtækið er sérfræðingur í því að framleiða Eef, en þetta ráð er sérfræðingur í því að nota Eef. Og þú þarft, þegar þú samræmir þetta, þá hlýtur að fá betri heild heldur en ef þú gerir það ekki. Pétur, takk fyrir komuna. Mínur ánægð. Eftir 10 fréttir verður sýndur lokaþáttur breska sakamálaflokksins Dauði Rísa og endursýndar afrengdar eiginkonur frá fimmtudegi.